Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ишԥеиҿкаахо аполитикатә консультативтә хеилак аусушьа? Рауль Ҳаџьымба апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рнапхгаҩцәа дырԥылеит. Абиуџьет ахарҭәаара иацхраауеит. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрреи амиграциатә маҵзуреи аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аҿар рдыррақәа реизырҳаразы аҵара аминистрра аусура аихшьаала ҟанаҵеит. Атәыла ахада иҟны иаԥҵахо аполитикатә консультативтә хеилак аусура шеиҿкаахо иалацәажәеит Рауль Ҳаџьымба аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рнапхгаҩцәа алархәны имҩаԥигаз аиԥылараҿы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Ахада иҟны аполитикатә консультативтә хеилак аусура хықәкыс иамоуп аҳәынҭқарра зыхра злоу азҵаарақәа ирылацәажәаны гәаанагарак азнеира. Уи аусура рыҽшаладмырхәуатәы рҳәахьеит аполитикатә партиа «Амцахара» анапхгара, аха егьырҭ апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи аусеицура мап ацәыркӡом. Сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарра азҵаарақәа рҿы ҳазлацәажәаша рацәоуп. Изҭаху алахәхартә еиԥш аҭагылазаашьа раҳҳәеит, инаҳагӡеит. Аха са иахьа излазбо ала, ԥыҭҩык изаҳҳәаз ыҟаӡам, аха уи иаанагаӡом уи азыҳәан ҳарҭ ҳара ҳусура аанаҳкылоит ҳәа. Атәыла ахада убасгьы иҳәеит, аполитикатә консультативтә хеилак аусура аҽалархәра зҭаху рзы ашәқәа шаарту. Иазгәеиҭеит, ахеилак аҿы излацәажәо азҵаара уи иалахәу реиҳараҩык ақәшаҳаҭӡара ишрыдыркыло. Рауль Ҳаџьымба иажәақәа рыла, ахеилак аусура акыр ихәарҭахоит аиҳабыреи ауаажәларреи реимадара аус аҟны. Жәлар рпартиа аиҳабы Иакәыб Лакоба иазгәеиҭеит, раԥхьаӡа акәын атәыла ахада иҟны аполитикатә консультативтә хеилак шаԥҵоу, уи акыр ишхадоу агәаанагарақәа рышьақәыргыларазы. Аполитикатә консультативтә хеилак апартиақәа рхаҭарнакцәа рыла мацара ишьақәгылазароуп ҳәа имаз агәаанагара даҽазныкгьы ирҵабыргит апартиа «Иаку Аԥсны» ахантәаҩы Сергеи Шамба. Ари агәаанагара адгылара азыҟанаҵоит Аԥсны аекономикатә ҿиара апартиагьы. Аха уи иақәшаҳаҭым ауаажәларратә еиҿкаара «Ахьаца» аиҳабы Ахра Бжьаниа, апартиа «Аԥсны жәлар ракзаара» афорум аиҳабы Даур Аршба, ауаажәларратә еиҿкаара «Аԥсадгьыл» анапхгаҩы Беслан Ешба, аибашьцәа рветерантә еиҿкаара «Аруаа» анапхгаҩы Илиа Гәниа. Атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Асҭамыр Ҭаниа иҳәеит, ауаажәларратә еиҿкаарақәагьы еидыркыло рхыԥхьаӡара шмаҷым, убри аҟнытә дара ахеилак аҿы рыҟазаара аҭахны иԥхьаӡоит. Аиԥылара хыркәшо Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, атәыла анапхгара ишырҭаху аполитикатә ҭагылазаашьа аҭышәныртәалара атәылаҿы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада идҵа ҟаҵарала амассатә информациатә хархәагақәа рымадаразы Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабыс Витали Чамагәуа дҟаҵоуп. 46-ҩык еидызкыло аԥшьгаратә гәыԥ Ацентртә алхратә комиссиахь арзаҳал аларҵеит ареферендум амҩаԥгаразы. Уи алазгалаз изларҳәо ала, ргәы иҭоуп Аԥсны Ахада изаамҭанытәым иалхрақәа рымҩаԥгара ахәҭоу иахәҭаму азҵаара ареферендум аҿы ақәыргылара. Ацентртә алхратә комиссиаҿы аԥшьгаратә гәыԥ инаргаз арзаҳал рыдыркылеит жәлар рызегьтәи рыбжьыҭиразы азакәан инақәыршәаны. 15 мш рыҩныҵҟала Ацентртә алхратә комиссиаҿы ихдыркәшароуп ари аԥшьгаратә гәыԥ иалоу ашәҟәы рҭаҩреи иазыхәҭоу аршаҳаҭгақәеи рыҭареи аус. Ари арзаҳал анаҩсан атәыла ахадеи апарламенти рахь адәықәҵаразы иаҵырҩыроуп 10 нызқьҩык иреиҵамкәа ауааԥсыра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа, иахьа аиҳабыра аҟны иҟоу, аиҳабыра хадара рызҭо акоманда инеиз алхрақәа аныҟаз аамҭа азыҳәан агәрагарақәа иҟарҵаз инагӡаны ҭакԥхықәрала азнеира ахьыҟам аҟынтәи агәаанагара ҳамоуп, ҳауаажәлар азҵаара, абри иахьа ҳара ицәыраҳгаз азҵаара, абри иахәаԥшны, иақәшаҳаҭу, иақәшаҳаҭму ргәаанагара, аилкаара, абри хықәкыс иҳамоуп, абра алхратә комиссиа аҟны убри азыҳәан ауп иахьа ҳааины ашәҟәқәа алаҳҵеит. Ну, абри еиҳаракгьы абра ҳара ҳааиреи абри ареферендум амҩаԥгареи хықәкыс иамоу, ҳАԥсны имҩаԥысыз ахҭысқәа ибзианы иаҳгәалашәоит зегьы, маи 2014 шықәса уахь ииамгакәан, урысшәала уҳәозар, правовое поле ҳәа азин ахьынӡаҟоу, аконституциеи азакәанқәеи инарықәыршәаны амҩаԥгара иахәҭоуп ҳәа азы ҳаԥхьаӡоуп. Аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи реиԥылараҿы Рауль Ҳаџьымба жәларызегьтәи рыбжьыҭира амҩаԥгара гәҭакыс измоу аԥшьгаратә гәыԥ Ацентртә алхратә комиссиахь арзаҳал ахьнаргаз ахҳәаа азыҟаиҵеит. Аҳәынҭқарра Ахада излазгәеиҭаз ала, иҟоуп ауаажәлар рыхәҭа ӷәӷәа ари азҵаара аганахьала даҽа гәаанагарак змоу. Значительная часть нашего общества, у которых тоже есть своё мнение по этим вопросам. Так что никакие референдумы, никакие такие шаги ничего не изменят в нашей деятельности. Это я говорю сразу. Потому что референдум на сегодняшний день — это не выход из положения дел, который, во всяком случае, видят таким образом некоторые господа. И вопросы, связанные с той же тематикой по паспортизации. Очень активно пытаются раскрутить эту тему. Никому не советовал бы играть свободой и независимостью нашего государства. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистрреи аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзуреи шьҭарнахыс русеицура ҳәаақәҵахоит. Уи азы арҭ аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа Рауф Цымцбеи Алықьса Џьынџьали аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Адокумент аҵаки уи иабзоураны абиуџьет иаланагалои ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Ари аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра ҵаҵӷәыс иаиуит амиграциатә хылаԥшра аусура арӷәӷәара. Иара убасгьы ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистрра, Аԥсныҟа аусура ҳәа иаауа ҳәа нырцәтәи атәылауаа ирыларго ашәахтә аизгараҿы ацхыраара ҟанаҵоит. Ари адокумент адкылара аԥшьызгаз амиграциатә маҵзура аиҳабы Алықьса Џьынџьал иажәақәа рыла, аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны адокумент знапы аҵазҩыз аҩганкгьы русеицура ҳәаақәҵахоит. Иахьа инаркны, абри анаҵаҳаҩлак амомент инаркны, атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи иаҳзаауа ауааԥсыра ашәҟәы ара Аԥсны аусура азин шрымоу ала ианраҳҭалак инаркны, урҭ рызегьы рсиақәа ари иахьа ҳахьыҟоу ашәахтә ылхырҭатә аминистррахь иааҳашьҭлоит. Нас есымзы дара, убырҭ атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи араҵәҟьа иааны аус зуа аԥара андырҳалак, рацәак идумкәа, имаҷу ашәахтә ҷыда ҳәа изышьҭоу убри аҳәынҭқаррахь иаларгало иҟалоит. Уи абиуџьет иахәоит, ус акәзар Аԥсны иахәоит, ажәлар ирыхәоит, уи зынӡа ибзиоуп ҳәа сара сгәы иаанагоит. Иҟоу астатистикатә рбагақәа рыла Аԥсныҟа аусура ҳәа иаауа рхыԥхьаӡара есышықәса иазҳауеит, уажәазы ашәҟәы иҭагалоуп 4500-ҩык инарзынаԥшуа. Урҭ рыҩныҟақәа рахь ирышьҭоу аԥара аҳәынҭқарратә биуџьет иаларгало аасҭа акырынтә еиҳауп, насгьы хымԥадатәны ирықәу ашәахтә ашәара зҽацәхьазкуагьы маҷҩӡам. Ари аиқәшаҳаҭра иабзоураны иалыршахоит аҳәынҭқарра абиуџьет иацәыӡуа аԥарақәа ралагалара. Избан акәзар, уажәшьҭа аусуразы азин шрымоу шьақәзырӷәӷәо, ихымԥадатәу ашәҟәы рырҭалаӡом, ашәахтә шыршәаз азы аршаҳаҭга ада. Атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи иаауа ауааԥсыра иаҳа-иаҳа ишьҭыҵуеит. Уи 25 миллион ари ҳара ҳала 3000 мааҭ шәаны аҳәынҭқаррахь иаҳзалаҵазар, урҭ рыцыԥхьаӡа даҽа 1000 мааҭ раҟара, зқьи бжаки раҟара мааҭ иҵегьгьы ашәахтә ари аминистрра иаланагало иҟалоит. Уигьы абиуџьет ахь инеиуеит, уи зынӡа ибзиахоит, иаҳа ишьҭыҵуеит. Ҳаԥхьа уажәааны ара ҳаиҿцәажәозар, усҟан ишәаҳҳәоит алҵшәақәа зеиԥшрахо, аха сара аԥхьаҟа сазнеины исҳәар сҭахуп, алҵшәақәа еиҳахоит, ҳәарада. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрраҿы иазгәарҭоит, дара ари аҩыза аиқәшаҳаҭра уажәаԥхьагьы анапаҵаҩтәын ҳәа шрыԥхьаӡо. Избан акәзар, амиграциатә маҵзура ашәахтәқәа рминистррахь инанашьҭло аинформациа иабзоураны, ашәахтә қәылызхуа ишьақәыргыланы ирымазаауеит ашәҟәы иҭагало аҳәаанырцәтәи амигрантцәа Аԥсны рнапы злакуи урҭ аус ахьыруа аҭыԥқәеи. Дара ашәахтәгьы ршәароуп. Абри ашәахтә ҷыда ҳара иҳамоу убри ршәароуп. 2000 мааҭ аҟынӡа есымзы, дарбанзаалак абра иаауа аус зуа, ишәароуп абиуџьет ахь 2000 мааҭ. Аинформациа иҳамам азыҳәан, зегьы аус ахьыруа ҳаздырӡом, изҿу ҳаздырӡом, дара хаҭалагьы ҳаздырӡом. Иҳамбаӡацт, еиҳарак иҳамбаӡацт ҳара. Абыржәы аиқәшаҳаҭра ҳнапы иаҵаҳҩыз цәгьалаҵәҟьа ҳацхраараны иҟоуп. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аусзуҩцәа ражәақәа рыла, макьана изаацәоуп ари аиқәшаҳаҭра иабзоураны абиуџьет иаланагало аԥарақәа рылацәажәара, аха хымԥада, аизгатә рбагақәа 2015 шықәса рызтәи аасҭа еиҳахоит. Аиқәшаҳаҭра амчра иуит анапы анаҵырҩы инаркны. Елана Лашәриа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 2015-2016-тәи ашықәс актәи азыбжазтәи аусура аихшьаала ҟаҵан аҵара министр имҩаԥнагаз аколлегиаҿы. Ҳтәылаҿы аҵара процесс аҩаӡара, аҵареиурҭақәеи ашколқәеи рҿы иҟоу аҭагылазаашьа уҳәа аколлегиаҿы азҵаарақәа жәпакы шьҭыхын. Уи иалахәын аԥыза-министр Артур Амқәаб, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба, аҵара министр, араион ҟәшақәа рнапхгаҩцәа, ашколқәа реиҳабацәа. Аколлегиа аусура ахацыркын азеиԥш ҵараиурҭақәа 2015-2016-тәи ашықәс актәи азбжазы русура аихшьалақәа рыҟаҵарала. Аҵара аминистрра аспециалист Марина Барамиа еизаз ирзеиҭалҳәеит аминистрра аҿаԥхьа иқәыргылаз ахықәкқәа рынагӡаразы иҟаҵоу аусурақәа шырацәоу. Хшыҩзышьҭра аҭаны аҵара апроцесс ахаҭабзиара ашьҭыхра, ашколқәа акадрқәа рыла реиқәыршәара, иахьатәи аамҭа иақәшәо аматериалтә-техникатә маругақәа рыла аҵараиурҭақәа реиқәыршәара уҳәа. Аихшьалаҿы иарбан аҵара аминистрра иҟанаҵаз агәаҭарақәа ирыбзоураны иалкаахаз агхақәа. Адгәыр Какоба дазҵааит араионқәа рыҟәшақәа иаарышьҭыз аҳасабырбараҿы урҭ рырҽеиразы иҟаҵоу акыр азгәаҭома ҳәа. Иаашьҭоу аихшьалақәа рҿы ирҽеиу агхақәа ртәы зҳәо аинформациа маҷуп, азгәалҭеит аминистрра аспециалист Марина Барамиа. Азеиԥш ҵараиурҭақәа русура аихшьалаҿы иҳәан ишырацәоу аиҳабыратә классқәа рҿы итәоу ахәыҷқәа школк аҟынтә даҽа школк ахь реиагара азҵаара. Аҵара аминистр Адгәыр Какоба иҳәеит, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа аминистрра азин ыҟамкәа школк аҟынтә даҽа школк ахь реиагара шиашам. Гагра араион аҵара ҟәша аиҳабы Беслан Дбар иҳәеит, ашколқәа рыҩныҵҟеи араионтә ҟәшақәеи зықәныҟәо ауставқәа аиқәымшәара шрымоу, уи анаҩс иахылҿиаауеит ирацәаны ауадаҩрақәа. Аҵара аминистр Адгәыр Какоба иҳәеит, ишхацырку аҵарадырразы азакәан аиқәыршәара. Абжак, ари асоиуз ахаантәи анормақәа ҳрықәныҟәоит, абжак даҽа, нас аибашьра ашьҭахь араҵәҟьа аҵара аминистр аҟны ирыдкылаз, аха иахьа, хымԥада, уи ҳагьалагахьеит, аусура ҳаҿуп. Абарҭ аположениақәагьы, иара азакәан ахаҭагьы аус адулара ҳшаҿу еиԥш, уигьы сынтәа аусура хыркәшаны адкыларахьы апрезидент иахь инаҳашьҭраны ҳаҟоуп. Аколлегиаҿы иалацәажәон аҵара аминистрра араионтә ҟәшақәа рҿы аспециалистцәа разымхара шыҟоу, ахаҭыԥантәи аусҳәарҭақәа иаҭахны иарбоума ари азҵаара аӡбара. Алықьса Касланӡиа иаликааит аҵара аминистрреи аҳәынҭқарратә университети русура аиҿкаара иабзоураны ишымҩаԥгаз еиуеиԥшым апрограммақәа. Иазгәеиҭеит, 60-ҩык инарзынаԥшуа ақыҭа ашколқәа рҿы аус зуа, аха занааҭла ирҵаҩцәамыз иахьазы қәҿиарала аҵара шырҵо. Алықьса Касланӡиа ашколқәа реиҳабацәа рахь аҳәара ҟаиҵеит лимитла ауниверситет ахь ирышьҭуа ахәыҷқәа рдыррақәа зеиԥшроу гәарҭаларц. Аколлегиаҿы иара убас иазыӡырҩуан абжьаратәи аҵараиурҭақәа русура иазку аихшьалагьы. Аҵара аминистрра аспециалист Гәында Кәыҵниаԥҳа илҳәеит, ҳтәылаҿы иаарту абжьаратә ҵараиурҭақәа рыфбагь иақәнаго материалтә-техникатә базала ишеиқәыршәам. Уи, ҳәарада, аҵарадырра аҩаӡара ианыԥшуеит, убри аан аспециалистцәа рыҟамзаара азҵаатәы ҵарны ишықәгылац иқәгылоуп. Аҵара аминистрра аспециалист Людмила Аргәынԥҳа дазааҭгылеит ашколқәа рынӡатәи аҵараиурҭақәа русура атәы. Лара илҳәеит, иахьазы ҳтәылаҿы аус зуа 35 хәыҷбаҳчақәа рахь 4000 инарзынаԥшуа ахәыҷқәа шныҟәо. Агәыԥқәа зегьы рҿы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара акырӡа еиҳауп иахәҭоу аиҳа. Ирацәоуп зыхшара ахәыҷбаҳчақәа ирхыԥхьаӡала зырҵы зҭаху аҭаацәа рҟынтә арзаҳалқәагьы. Аколлегиаҿы иҟаҵаз аинформациала, ахәыҷбаҳчақәа акы рҿы аус зуаз ааӡаҩцәа русура иаҟәыхын, аиҳарак уи ирымоу адыррақәа разымхара иахҟьеит. Уи азҵаарала аԥыза-министр Артур Амқәаб иҳәеит, ааӡаҩцәа иахәҭоу адыррақәа рымамкәа ахәыҷбаҳчақәа рҟны аус рур шыҟамло. Апедагогикатә институт аиҳабы Ирина Кәакәасқьыр дазааҭгылеит иалкааз аамҭа кьаҿк иалагӡаны иҭыжьызи аус зыдулози арҵагатә шәҟәқәеи ацхыраагӡатә методикақәеи. Алагарҭатә школ азыҳәан абри учебно-методический комплекс ҳәа иҟоу, убри зегь хыркәшоуп алагарҭатә школ азыҳәан. Аԥсуа бызшәа, алитература, аурыс бызшәа, алитература, аурыс бызшәа, алитература, ҳара мы имеем отечественные национальные учебники, асахьаҭыхра, физкультура, математика, абарҭ зегьы-зегьы ҳазну адунеи, иаҳакәыршаны иҟоу адунеи, абарҭ зегьы-зегьы хыркәшоуп, иҟаҵоуп, аҩбатәи аиҭаҭыжьра апроцесс цоит. Анаҩсан абжьаратәи ашкол ахәбатәи класс инаркны 11 аҟынӡа аԥсуа литература, аԥсуа бызшәа, аурыс литература, Аԥсны аҭоурых, абарҭ зегьы-зегьы иахьа ҳара иҭҳажьуа, Аԥсны иҭҳажьуа арҵагақәа хыркәшоуп, убарҭгьы аиҭаҭыжьра апроцесс цоит. Апедагогикатә институт аиҳабы иазгәалҭеит арҵагатә шәҟәқәа реиҭаҭыжьраан урҭ шеиҭарҿыцыз, иҟаз агхақәа шырҽеиу. Убри аан иазгәалҭеит арҵага шәҟәқәа рҭыжьраан ишхымԥадатәиу аметодикатә цхыраагӡақәагьы рыцҭыжьра. Аколлегиаҿы ирылацәажәон егьырҭ азҵаарақәагьы. Альбина Жьыԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 21 шықәса раԥхьа, март 1 азы дҭахеит Аԥсны афырхаҵа Рудик Тәанба. Арыцхә инамадан Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ аклассқәа руак аибашьҩы ихьӡ ахҵоуп. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ ахь иааит Дәрыԥшьынтәи асасцәа. Аԥсны афырхаҵа Рудик Тәанба дызҭаз Дәрыԥшьтәи Тәанаархәытәи ашкол аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи, ицеибашьуаз иҩызцәеи иуацәеи. Ашкол аиҳабыра рабжьгарала иӡбоуп аԥшьбатәи акласс ихьӡ ахҵазарц Рудик Тәанба. Машәыршақә иҟамлеит Бзыԥтәи аибашьҩы Тҟәарчалтәи аҵаҩцәа хаҭала дахьыргәалашәаз. Аҭынч ԥсҭазаараҿы ҩ-школк Дәрыԥшьтәи Тҟәарчалтәи рҵаҩцәа аимадара шрыбжьарҵаз еиԥш, аибашьра аан мраҭашәаратәи мрагыларатәи афронтқәа ацҳа рыбжьеиҵеит Рудик Тәанба. Аџьынџьтәылатә еибашьра актәи амшқәа инадыркны Дәрыԥшьаа ргәыԥ аҿы еибашьуаз Рудик Уасил-иԥа диасуеит мрагыларатәи афронт ахь, дԥырны даауеит Тҟәарчалҟа хҩык иҩызцәа иманы. Мрагыларатәи афронт аҿы Рудик иҩызцәеи иареи аларҵоит Иура Какалиа командирс дызмаз агәыԥ «Алан». Рудик Тәанба аибашьра адәаҿы иааирԥшуаз агәымшәаразы ирҭеит ақәыџьма ҳәа ахьӡ ҷыда. Абга ҳәа иарҳәон дыбган азыҳәан. Дхаҵан, ԥсуа ҵасла иааӡаз аҷкәын иакәын. Игәыӷәӷәан, дшәаӡомызт. Аибашьра абои ахь ҳанцоз ҳаԥхьа дгылан, аӡәгьы аԥхьа дижьӡомызт иара. Рыза епизодк иҟан, абра Араду ҳәа ақыҭа ыҟоуп, ашәанцәа рқыҭа, атанк аҿы ҳаԥхьа атанк гылан. Ну, ҳхы ҳазымҩахеит. Иара игәы ныбжьаӡа дгылан, ипулемиот ала атанк ахь дхысра далагеит. Ну, убриаҟара игәыӷәӷәан иара. 30 шықәса зхыҵуаз Аԥсны афырхаҵа Рудик Тәанба арҵаҩы Нанулиа Абиџьба изылкыз ажәеинраала даԥхьеит Тҟәарчалтәи ахәбатәи ашкол аҵаҩы Илона Ԥлиаԥҳа. Иӡышӡа ишуаз анжәынҭацәгьа дыԥшуеит агәашә ахь иахьагьы. Лыԥхыӡ далоуп лыҷкәын Рудик, данҿыхогьы дгәырҩоит иара изы. Уи дыхнымҳәит уаҳа Дәрыԥшьҟа, лабра адәаҿы иара хьыӡла дҭахеит. Анжәынҭацәгьа дыԥшуп, дыҟам Рудик, иара иҭыԥан гәырҩала ишуаз храк ааԥшуеит. Иахьагьы, уаҵәгьы лԥеиҵыб дыҟам, аха илцәыӡуамызт агәыӷра лыԥсы ҭанаҵы. Сқәыџьма дагом ахаан ахы ҳәа, агәашә ҟьаҟьаӡа иаартуп иахьагьы. Тҟәарчалҟа ицаанӡа Дәрыԥшьтәи аҵаҩцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Мықә Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз рбаҟа амҵан. Ара ихьӡ ануп Мрагыларатәи афронт ахь ацхыраара иаз Рудик Тәанба ихьӡгьы. Ҳара Дәрыԥшьынтәи ҳааит, аибадара ҳабжьаҳҵеит Тҟәарчали ҳареи. Иара Тәанба Рудик иманс изыҳәаноуп ҳзааи, нас абаҟаҿыгьы ҳнеиуеит, ашәҭқәа ықәҳҵоит. Рудик Тәанба дҭахеит март 1 азы Лабра ақыҭа Ҭарцәраан. Изызҳауа абиԥара, ашкол хәыҷқәа рзы еснагь иҿырԥшыгахоит зыԥсадгьыл ахақәиҭра зхы ацәнамырха еибашьуаз афырхацәа. Ақәыџьма ҳәа зарҳәоз Аԥсны афырхаҵа Рудик Тәанба иеиԥш иҟаз агәымшәақәа рыбзоурала иахьа ҳтәыла ауааԥсыра ирымоуп аҭынч ԥсҭазаара. Амра Мҷыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аладантәи иааиуа иԥхоу аҳауа. Амшын Еиқәа иахьаҵанакуа аԥсҭҳәақәа хылоит, аха ақәа леиӡом, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр. Ажәакала, аԥша ахырхарҭа маншәалахоит. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп. Амчыбжьа аҩбатәи азбжа инаркны аԥша ахырхарҭа аҽаԥсахоит, секундк ала аласра 5-8 метр, 13 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәарагьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 8 градус, ҽынла 19 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 7 градус, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Лаҭа уахынла 9 градус, ҽынла 19 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал иахьаҵанакуа уахынла 13, ҽынла 22 градус рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 10 градус, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Очамчыра уахынла 13, ҽынла 22 22 градус рҟынӡа, Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны амраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 15, ҽынла 25 градус рҟынӡа, Пицунда уахынла 13, ҽынла 22 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 14, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Афон Ҿыц уахынла 15, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 14, ҽынла 23 градус рҟынӡа, амшын аӡы аҟәандара шыҟац еиԥш иаанхоит, 10 градуск ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, март алагамҭазы асы леир, апрель мзазы хьшәашәарахоит. Ҳтелехәаԥшцәа, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, згәабзиара уашәшәыроу шәхы шәацклаԥш. Иахьатәиала сара бзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит уаҵәы.